Гюллев булан гюллемеге ярай эки тюрлю адам. رجل آتاه الله القرآن. Бир адам Аллагьу Таала оьзгер Къуранны билдиртген. فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار. Шо адам шо Къуран булан гече де, гюндюз де шону булан амал этип, Къуран охуп турагъан адам. Шо адамны гюллеме ярай. Къуран охуп болмаймысан? Я, мен де уьйренмес, неге уьйренмей тураман экен? Шо адам болагъан, мен неге болмайман деп айтып, шо адамны гюллеме ярай. Экинчиси, ورجل آتاه الله مالا. Аллагьу Таала кимге бир мал берсе, байлыкъ берсе, шо да шону гече де, гюндюз де Аллагь ёлунда харжлап турамыса, межитлеге, мадрасалагъа, пакъырлагъа, мискинлеге, даим Аллагь ёлунда кимге нечик кёмек этейим деп айтып, байлыгъын харжлап турагъан адамны, шо адамны да гюллеме ярай. Аллагь, меники де болгъан буса байлыгъым, мен де харжлар эдим деп айтып, шо адамны да гюллеме ярай. О саялгъа бу Къуран деп айтагъан зат, Къуран охумакъ деп айтагъан зат, бары гьакъ Аллагьны каламы. Башгъа китапны адам биз охуйгъан заманда, шондан биз савап къазанмаймысакъ, Къуранны охуйгъан заманда биз шону булан савап къазанабыз. Гьар гьарпына савап къазанабыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها». Ким адам деп айта, Къурандан бир гьарпны охуса, Аллагьны китабындан, шо адамгъа яхшы амал, бир яхшы амал язылар, бир яхшы амал да 10-гъа бат этип артар деп айта. Биз Къуран охуйгъан заманда «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтып башламакъ булан, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» дегенде 19 гьарп бар. Биз 190 савап къазандыкъ. Шону бир охувубузну узата туруп, бир дагъы да кёп саваплар къазанабыз. كان رجل يقرأ سورة الكهف. Бу гьадисни Барра бин Азиб асгьаба, радияллагьу ангьума, гелтирте. Кагьф сураны, Къуранны охуй болгъан бир адам, бир асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам вакътисинде. Ону къырыйына байлангъан аты болгъан. Шо гече болгъан, бу охуйгъан, гече вакъти охуй болгъан, къырыйына байлангъан, эки аркъаны да булан байлангъан аты болгъан. Бу гиши гёрген, шо Къуран охуп турагъан заманда, шугъар багъып бир булут уьстден табаракъ тюшюп, ювукъ болуп, ювукъ бола туруп, булутну гёрген гече. Шу булут ювукъ болгъан сайын аты да уьркюп, къачма сююп, шу уьркюп айлана болгъан, къоркъмакълыкъдан шонча да ювукъ болуп гелип турагъан булутгъа. Бу бек ажайып болгъан, озокъда, бу гече болгъан иш булан. Тек бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гече булан инжитме сюймейли, гече къоюп, эртенине Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ягъына барып эсгерген гече болгъан ишни оьзюне. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «تلك السكينة تنزلت للقرآن». Шо сен Къуран охуйгъан саялгъа тюшген Аллагьны рагьмусудур, рагьатлыкъ, парахатлыкъдыр шо деген. Ай, бир-бир алимлер чече бу сакинат деп айтагъан маънасын, ай, Аллагь, малайиклер тюшген болгъан деп айта, шо булут, ай, малайиклер болгъан деп айтып эсгере бир-бир алимлер. Ай, Аллагьны рагьмусу, Аллагьны малайиклери тюше Къуран охуйгъан ерге. Ибну Аббас, радияллагьу ангьума, эсгере Пайхаммар алайгьиссалам гьадиси: «إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب». Олай адам деп айта, оьзюню ичинде Къурандан бир зат да ёкъ адам, шо адам бир харап, бир бош уьй йимикдир деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали энни къыямат гюн болгъан заманда биз билебиз, женнетде тюрлю-тюрлю даражалар бар. Лап оьзде, оьрде болажакъ пайхаммарлар, шагьитлер. Ай, адам Къуран охумакъны, Къуранны гёнгюнден билмекни къадарына гёре де Аллагьу Таала къыямат гюн женнетде даражалагъа гётерер деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Къуранны билеген адамгъа къыямат гюн болгъан заманда женнетде айтар дей: «اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا». Оху, охуй туруп гётерил даражалагъа женнетде. Ай, шу арив этдирип, нечик дюньяда охуй эдинг, шолай охуй туруп гётерил. «فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها». Сени барып токътайгъан еринг болажакъ лап да ахырынчы аятынг. Сен охуй, охуй, охуй туруп, муна гьали энни дагъы билмеймен деп айтып токътагъан лап да ахырынчы аятынг, лап да шо сени токътайгъан еринг болажакъ женнетде», — деп айтып айтар деп айта адамгъа. О саялы Къуран охумагъа биз авлетлени уьйретмеге тарыкъбыз. Къуранны гьайында болма тарыкъбыз. Ата-ананы борчу авлетлерин Къуран охумагъа уьйретмеге. Уллу аталар, уллу аналар, ата-ана жагьиллигинден гьайын этмей буса, уллу аталар, уллу аналар шону гьайында болмагъа тарыкъ бола. Авлетлер гьар ожакъда, гьар ожакъда нече яш бар буса, шонча яш Къуран охуп билмеге тарыкъ бола. Гьар атаны, ананы уьстюндеги борч. Къыямат гюн болгъан заманда шо саялгъа жавап бермеге тюшежек. Ай, уллу алим болмагъа, тухумну ичинде бир алим, эки алим, уьч алим болса да таманлыкъ эте буса, Къуран охуйгъан адам тухумну ичинде бир-эки болгъан булан таманлыкъ этмей. Гьар ожакъда нече яш бар буса, шонча яш болма тарыкъ Къуран охуп билеген. Биз яшланы школагъа нечик йибереген йимик, онгарып, гьазирленип, школада нече яш бар буса, мадрасабызда да шонча яш болмагъа тарыкъ. Шолай болгъан заманда бизин юртубуз алгъа баражакъ, юртубузну берекети артажакъ. Шолай болмагъан чакъы, бизде Къуран яшлар охумагъан чакъы, берекет артмажакъ бизин юртда. Берекетни артдыртагъан Къуран, Аллагьны каламы. Гиччи де, уллу да Къуранны охуманы гьайын этмеге тарыкъ бола. Мунда гьали яшлар бар, охуйгъан яшлар бар, мадрасагъа гелеген яшлар бар Къуранны. Гьали биз биринчилей не этебиз? Биринчилей биз яшыбызны бир озокъда спорт яхшы о. Борьбагъа берме тарыкъ, боксгъа берме тарыкъ, ябушуп уьйренме тарыкъ. Ай, языкъ болуп къалажакъ башгъалар булан. Озокъда биз спортну ислам динде озокъда бетине урма ярамай. Шариатда яратагъан спортну, борьбаны болсун. Адам бир савлукъну къачан да дин исламда макътай, бусурман адам иманы да къатты болма тарыкъ, ай, къаркъарасы да, гючю де къатты болма тарыкъ бусурман адам гьар заман. Тек, къардашлар, биз Къуранны, Аллагьны каламын экинчи ерге салып, спортну биринчи ерге салсакъ, къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьу Тааланы алдына баргъан заманда, сен яшынгны неге боксгъа йибермединг деп айтып, Аллагьу Таала сорамажакъ. Сен яшынгны неге мадрасагъа йиберип, Къуран охума неге уьйретмединг деп айтып, огъар соражакъ. Я, заманы гелмей къала, болмай къала деп айтып, биз школада къыйын программагъа уьйренме болмай, о саялы Къуран охумагъа йибермеге бажарылмай къала деп айтып, башгъа футболгъа болсун, башгъа спортлагъа, затлагъа заман табула бары да затгъа школадан сонг, амма Къурангъа заман табулмай къала, Къуран уьйренмекге яшланы. Шо бизин уллу хатабыз, къардашлар. Биз айтабыз, уьйде, ожакъларда, шайтан жин болду, шайтан жин гиришди, ондан шайтанлар болду, берекет ёкъ ожакъда. Ожакъда Къуран охулмай буса, ожакъда намаз къылынмай буса, о ожакъда берекет боламы? Ожакъда Къуран булан, намаз булан тюгюлмю, ожакъда берекет де, ярыкъ да бола. Ярыкъ ёкъ ерде къарангы бола. Ярыкъ къачан бола? Светни сёндюрсе, шунда къап-къарангы бола. Къарангы этмеге ярыкъны тайдырып къойса бола. Ярыкъ ёкъ буса, къарангы бола автоматически. Гюн чыкъмаса, къарангы бола, гече къарангы. Ярыкъ болмакъ учун гюн чыкъма тарыкъ. Гюн чыкъмай турса, ярыкъ боламы? Шону учун Къуран охуп, Къуранны нюрю болмаса, ожакъда ярыкъ, берекет болмажакъ, къарангылыкъ болуп туражакъ. Къарангылыкъ бар ерде шайтанлар да болажакъ, жинлер де болажакъ, къутсузлукъ да болажакъ, бар зат да болажакъ. Шолай болгъанны сюймей бусакъ, уьйлерибиз, ожакъларыбыз, яшларыбызны уьйретип, къычырып, уьйде, ожакъда Къуранны охумагъа уьйретмеге тарыкъ бола. Биз оьзюбюз къырыйыбызда олтуруп, жума гечелер сама яшларыбызны уьйретип, Ясинге де, Аммагъа да, гьали оьлген уллу атабызгъа, уллу анабызгъа оху гьали Ясинни охутуп, онда дуа да этип, оьзюбюз тапшуруп уьйретсек, дюньяда къалагъан адам бармы? Бираздан гетген заманда шо яшыбыз биз уьйретген кепде бизге де охужакъ. Биз шолай тарбия бермейли, шо кюйюнде къоюп, сюйген кепде гетсек, шо бары да адат-табатын этеген йимик, шо алып барып, шонда салып, уьч гюнню узагъына да юрюп, шону булан битди, дагъы биз къая баргъанын да билмежек шо. Шогъар да ким гюнагьлы болуп токътажакъ? Биз гюнагьлы болуп токътажакъбыз, аталар да, аналар да. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин иманыбызны артдырсын, я Аллагь, такъвабызны артдырсын, я Аллагь. Уллу болгъанда уллулар да мен болмайман охуп деп айтып токътамагъа ярамай. Намазны тюз къылмакъ учун алгьамны охума тарыкъ. Алгьам тюз охумакъ учун арап гьарпланы билме тарыкъ бола. Гьар тах деп бек чалт охуп болмай буса да, алифни, баны, къаттысын, йымышагъын, гьарпланы биз билебиз, орус алфавитде, къумукъ алфавитде йимик тюгюл арап алфавит. Сыны бар, къаттысы, йымышагъы, заты, орта гьаллысы. Сонг башгъа гьарпланы бар, биз билебиз, къаттысы да бар, йымышагъы да бар. Барын да гьар биз билеген кепде деп айтып къойсакъ, ошибка бола, хата бола. Шону йимик астаракъ уьйренсек де, къаттысын йымышагъындан айтып, айырып уьйренсек де, алгьамыбызны тюзлемек сама биз намазыбыз тюз болсун учун гьайында болмагъа тарыкъ бола. 50 йыл битген, 60 йыл битгенде де уллу адамлар бар, биз билебиз, эшитебиз, Къуранны гёнгюнден уьйренип, гьафиз болгъанлар. Охуп айтмайман, гьафиз болгъанлар бар Къуранны охумакъ. 40 йыл, 50 йыл битгенде, я, гьали энни чи мен болмайман, памятим ёкъ, бажармайман деп айтып къоюп къоймагъа о да узру тюгюл. Бираз охуп болагъанлар бардыр. Охуп болагъанлар тажвидин, махражын исправить этип, тюзлеп, гьайын этмеге тарыкъ бола Къуранны. Охуп болмайгъанлар уллу болгъанман деп айтып къоюп къоймайлы, охумагъа къаст этмеге тарыкъ бола. Озокъда, иш битмежек. Биз иш битген заманда, пенсиягъа чыкъгъанда уьйренермен деп айтып къоямсакъ, дюнья, биз бу дюньяда ишни де битдирмегенбиз, оьлюп къалгъанча ишлеп туражакъбыз, шо ишлей туруп гетежекбиз дюньядан. Шо ишлей туруп, иш булан бирче биз заман тапма тарыкъбыз. Жумада бир керен боламысан, выходной гюнюнг бар. Шо жумада бир керен, только постоянно, гьар жумада бир керен шо дарсны гьайында болуп оху. Жумада эки керен боламысан, уьч керен боламысан, о дагъы да яхшы. Тек постоянно шо йибермейли, шо дарсны гьайында болуп, Къуранны уьстюнде болуп оху. Шо заман уьйренип болажакъбыз. Йибере барып къоя къойсакъ, озокъда, бир зат да бажармай. Бираз къаст этсе, къаст этмекге Аллагьу Таала, иншаллагь, кёмек де этип, берекет де салажакъ, иншаллагь. Узакъ сёйлеп къойдум буса, гечип къоярсыз. Аллагьу Таала, Аллагь, сизин де, бизин де, я Аллагь, Къуранны нюрю булан шу нюрлендирсин, я Аллагь. Шунда этилген шу мавлид мажлисни баракатын, я Аллагь, Торкъали жамиятны гьар ожагъына гийирсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бирче тангала къыямат гюн болгъан заманда сыйлы женнетлерде табушмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.